Taas na yun, no? Sa newcomer. Taas na yun. Eh, kanina. Mga Indiano yan. Hindi rin dyan, no? Ano? Pakistani. Indiano. Walid. Pangalan. Sulaiman. Pakistani or Arab, Egyptian or baka Egyptian. Walid. Walid. Arabian. Egyptian. Egyptian. Basta puti. Egyptian o Syrian. Ewan ko, hindi ko ma-distinguish kung ano. Hindi mo pa ma-distinguish pero malalaman pagdating. Baka ano yan. Walid. Natatempt ako Egyptian. When we have a picture ka para lang ano kung sakali mang